Sa kami ng gas, mga idol. Nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil. Toma só rajadão. Ai, toma, toma, toma. Ai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil. Tu nunca prestou atenção. Ai, Grinder na natin mga idol. Pwede na pala. toma rajadão. Ay, beam grinder na lang. Ito naman pa. Kasi ka ng gas. Wala na talaga. Vai tomar só rajadão. Vai tomar rajadão. Vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil. Já prestou atenção. Ai, toma, toma, toma. Ai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil. Tu nunca prestou atenção. Ai, toma, toma, toma. Ai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil. Tu nunca prestou Tayo ng atenção. gas. Okay. Dating. Meron lang tayo ng settling. Ihuli na lang yan. Dulo na lang. Malapit tayong taga-grinder. Malpiton. Pan ah. Mikita. Pambaliktad niya. Ito ba? Idol. Sige, dry mo idol. Baka na po paglagan idol. Kumain tayo ng tatlong cutting bis. Portion ka, no? Tatlong cutting bis. Ito magkasetin pa. Maganda pa ata mag-grinder na lang. Sako ba? Ay, ito naputo na namin. Ayun, ito. Ayun. Tatlong cutting bis ang kinain. Ang problema nito yung grinder. Tatlong cutting bis. Medyo nakatipid rin sa malang hangin.